estoy yo para que metan el gol. Jesús, quítate de hijo. Vente para acá la sombrita. ¿Estás sordo? ¿Te sacaron tú? Buenos días. Ahora con el trabajo. Sí, güey. Ah, perdón. Buenos días. No sé, la verdad. Mi amigo ya tiene la categoría de... Como le encargo porque estamos en porra contraria. Ellos son de la porra de nosotros. Ay, aparte mi celular, porque si soy en groserías, me bajan el video. Ah, no, ya no ando gritando como antes.
Jesús, aquí están mis espinilleras, ¿no te sabías? Mis espinilleras. ¿Las trajiste? Ganando el equipo ahora. Opa. Y a quién se lo dijo, no de ver eso para otro. Voy a ir a sacar papazo.
tamaño. Fíjate, pero está grandote de tamaño y está chiquito de edad. Creo que tiene la edad de mi hija, 9 años. Sí, 10 años tiene, creo. Va a ser grandote. Sí, va a estar bien la no, el papá debe ser más alto que la mamá. Que rebasó apoyo. Más alta que el pollo todavía. Regáñalo, papi. Regáñalo que no le pasa la pelota. Córrele.
¿Cuánto tiempo? Una por la orillita.